Ardom Karbi ngong arat do tumhanan pini ladak itum chingrum nangkok signing Star United Football Club dan itum chingrum nangkok lagi kita mentangan ni Lamdon kecito kalam si itum dak chingrum nangkok ladak itum chingrum malong club managers do club captain do players do penangan do nasi itum la solam kachingoi aphuthak itum la solam dono kachekroi theklong si itum dak ning duk cepak lang pot Nili on Berjong P Dak Signing Star on behalf of Signing Star ini ninji on Tuha Soposi ni bang ninji on hot ni non ketok tang September 4 ni sa Karbi Peace Accord aphuthak ni ninji son bang ke puhelo je non nitum Karbi Khei tum non rights Cine tumdu ulang lalu itum dak chingrum nang kau tegela hello tum kedam tang tum Lamdon Karbi Peace Accord cetok along plus 2.3 itum aso alamdon stame itum Star United F.C hin stame nili tum lagi chedong thekhe isi itum arjap thip lo lapen mo anta itum so thanks ki arjap contribute chedong thek ji ma Long live, long live! Long live, long live! Don't say! Don't say! Implement! 244! Monsam mala! Rongsam! Karbi Peace Accord! Beautiful! Six deal! Long live! Monsam mala! Lasi nilitum ladak Signing Star United F.C hin ben kachuning rigala local clubs ke doan kadu kawi anta hong nang chonsi laso puthak na khamkhi dun ni phan matena ko post ni phan si chuning rilo anutinas a club tun same asyang tongna chibi dun ni phan si chuning rilo athima lagi ilitum Karbi khai phan kanahok thepi athima ki virji ke amud mat le vir dedically peju pensi nang virji lasi anutinda asina chibi dun ni phan sin nilitum Long live! No autonomous state!